Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha menganugerahi nikmat yang besar, lagi yang Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang memiliki sekalian alam, rahmat Allah dan salamnya atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu dari segala nabi dan rasul, serta atas segala keluarganya dan sekalian sahabatnya semua. Kemudian daripada itu, inilah suatu risalah yang mendatangkan keselamatan dan keberuntungan pada menyatakan haid, nifas, dan istihadah, yang termuat di dalamnya 15 pasal dan 1 khatimah. Ku ambil setengah daripada segala masalahnya dari kitab Matan Ubad karya Syekh Muzajjad, Matan Raud karya Syekh Ismail Ibnu Al-Muqri Al-Yamani, Fathul Wahab Syarah Manhaj karya Syekhul Islam Al-Misri Al-Ansari, Tuhfah karya Syekh Ibnu Hajar, dan Nihayah karya Syekh Ramli Al-Misri. Alhamdulillah, kadang ngalih lagi kita ini belajar masalah haid karena sudah diringkasakan oleh Datu Kalampayan. Jakanya kada diringkasakan sidin ini umma uyuhnya. Kenapa? Karena awam kita kaum terbuka kitab Matan Ubad, Matan Raud, yang kitab-kitab yang sidin ambil, yang sidin nukilnya ngalih benar. Maka pulang masalah haid nih seberatan bebinian pasti mengalami, walaupun ada juga tuh di antaranya bebinian yang kada haid, tapi lebih banyak yang haidnya juga daripada yang kadanya. Dan pulang bebinian haid nih jaka sama rata aja haidnya, ibaratnya tuh misalnya setiap seluruh duniaan bebiniannya sama haidnya, misalnya 7 hari rata 7 hari. Kada nang istilah kena ada yang 3 hari, kena ada yang 10 hari. Jakarta aja tuh 7 hari merata, nyaman benar juga, kada ada istilah masalah haid. Tapi karena setiap wanita tuh haidnya berbeda-beda, bahkan ada yang melebihi dari 15 hari 15 malam, makanya diulahkan oleh Datu Kalampayan ringkasannya dari kitab-kitab gonol. Nyaman benar sudah kita ini. Tinggal kitanya aja lagi rajin kadanya membukai kitab. Orang bahari, ulama bahari, makanya Imam Syafi'i itu banyak bisi bini. Karena apa? Karena itu Bang, diantaranya amunnya sidin membahas tentang haid, kada kawasi ikung bebinian aja. Harus banyak bini, jadi sidin tahu sambil sidin takuni nang kaya pakada nang banyak bini karena nafsu, kada, cuman untuk kelangsungan ilmu, kelangsungan hukum agama Islam. Di antaranya ini, di antara sidin alasan sidin banyak bisi bini karena supaya mengetahui setiap bebiniannya nang kaya apa haidnya, samakah kada lawan yang seikungnya, bistu pulang yang seikung ini samakah lawan yang lainnya pulang. Lalu diambil sidin yang kebiasaannya nang kaya apa kebanyakan bebinian, amunnya kada bini pasti supan bebinian menjawab. Tapi amunnya sudah jadi bini, ibaratnya tuh kada ada istilah besesupanan lagi. Makanya itu
Jadi untung benar kita ini kada uyuh lagi, karena sudah jaka makanan tuh tinggal menghadap makan dia lagi, kada salang maulah lagi, kada salang bemasak lagi, kada salang bertukar bahan lagi, langsung makan nah, tinggal suap sawat koler juga menyuap talalu. Dan ku ambil setengah mana tadi salah, ku himpun risalah ini pada akhir tahun 1192 Hijriah atas permintaan para penguasa dalam bahasa Jawi agar supaya dapat bermanfaat bagi orang yang tidak mengerti bahasa Arab. Bahari ini waktu zaman Raja Astagfirullah, ingat nama sidin. Waktu sultan siapa, pokoknya Islam sudah, tapi kada sama lagi dengan sultan yang yang menolakkan sidin karena sudah meninggal, jadi sultan baru cuman Islam juga kayak itu. Lalu atas perintah sultan itu sidin mengarang menghimpunkan risalah ini, karena kan namanya orang pribumi ngalih gitu dijulungi kitab yang kitab kita tuh kitab gundul sulit, ibaratnya tuh asal kau bertahan hidup gin sudah untung bener orang bahari itu. Makanya sidin menyanggupi atas permintaan sultan tadi, para penguasa ya, diantaranya sultan siapa ulun kadingat namanya, karena mengingat karena ulun padahi. Dari segala bahas, dan kunamai risalah ini Luqtatul Ajlan fi bayani haidi wa istihadati wan nifasi wan nifasin niswan, yang artinya pungutan orang yang bersegera pada menyatakan haid, istihadah dan nifas bagi perempuan. Dan kumohonkan kepada Allah Ta'ala yang maha besar agar dijadikan risalah ini tulus bagi zatnya yang mulia. Nah, setiap ulama tuh pasti gitu mengarang, intinya mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala ikhlas gitu dalam menyampaikan hak yang bahasanya tuh, dalam menyampaikan yang kebenaran gitu. Mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala ikhlas di hati sidin penulis, supaya bermanfaat bagi perempuan yang haid, istihadah dan nifas, serta bagi orang-orang yang ingin mengetahui dan mempelajarinya, baik laki-laki maupun perempuan, karena bahwasanya Allah Ta'ala amat hampir ia dengan hambanya, lagi memperkenankan segala perintah hambanya, dan barang siapa berpegang kepadanya tidaklah memperoleh kejahatan dan sia-sia. Nah, itu nyata sudah amnya maharap lawan Allah Ta'ala kada pernah sia-sia. Yang sia-sia tuh berharap lawan manusia pasti kecewa. Jadi amunnya kada hendak kecewa, berharapnya lawan Allah Ta'ala. Pasal yang pertama, nah ini mulai masuk sudah. Ini soal haid dan istihadah dan nifas nih. Yang tengah ini kisah haid dan istihadah, bang. Kalau nifas tuh tak kurang di sini pasalnya sedikit. Intinya amun kada paham betakun, kada usah bersesupanan, karena ya agak rumit lah sedikit pembahasannya. Sedikit lah, amunnya langsung paham juga alhamdulillah, tapi amunnya kada paham jangan besupanan menakuni. Kaluai ulun supan kan merasa belain pada orang kisahnya nih betakun, oh jangan bersesupanan, karena wajar aja setiap bebinian tuh kan pasti haid, dan pasti haidnya tuh beda-beda tiap orangnya, kada kau disamakan.
Jadi jangan bersesupanan betakun. Dan pulang yang belajar haid ini kada cuman perempuan, lalakian disuruh dituntut juga belajar. Kenapa? Maka lalakian kada haid ya. Oh, nya kan lalakian tuh pasti kena bisi bini, bisi anak. Jadi ini kawa menyampaikan kasan anak atau bininya, nyatanya kasan bininya misalnya ada masalah haid, misalnya kada beampihan haid, jadi kawainya kada salang keluar lagi bininya belajar, lakinya aja sudah melajari cukup. Nah itu kenapa lalakian tuh dituntut juga mempelajari, walaupun amnya lalakian ya agak pusing lah kayak itu nama mikirakannya. Karena apa? Karena lalakian kada mengalami yang namanya haid, kalau perempuan kan mengalami, jadi ibaratnya tuh tenyaman sedikit memahaminya daripada lalakian. Lalakian tuh tahu secara teori aja, ibarat secara apa kita tuh prakteknya kada tahu, cuman perlu juga tahu teorinya kayak itu. Nah ya untuk menyamankan bini lawan anaknya kalau bisa anak pebinian, sekira bininya kada uyuh becari ke guru lain, amunnya terjadi hal nang kada diinginkan ya kayak istihadah gitu. Nah jadi tahu dah, soalnya masalah haid nih amunnya betakun lawan guru lalakian biasanya supan, amunnya bini betakun lawan laki tanyaman kada ada istilah besupanan lagi, jadi makanya perlu jual lah kayak itu. Dan pulang alhamdulillah buhan pian yang bebinian sudah tahu berdahulu, jadi kada ada istilah lagi memaukakan laki. Misalnya laki kada belajar juga nih, bahkan pasti nih sudah asal terdahulu jodohnya aja sampai kada terdahulu maut toh pasti ada aja, ibaratnya itu pasti berpasang-pasangan aja karena buhan pian namanya sudah sampai masanya. Jadi sebelum masanya tuh sampai belajar dahulu, sekira kena kadang ngalih lagi amunnya sudah bisi laki. Ampun maaf terpotong tadilah karena ada suara Hafi. Nah, anjir baru masuk pasal yang pertama sudah lebih dari 10 menit sekalinya. Nah kayak apa nih? Bahas aja kayak kita pasalnya kena. Yang penting itu tahu dulu untuk pembukaannya. Kurang lebihnya ulun ampun maaf, minta ridho minta halal. Pokoknya amunnya ada yang kurang paham kena jangan besupanan betakun, amunnya supan betakun di grup, betakun secara langsung bisa juga waktu kita berdapat di tahfiz gitu. Nah atau ngecek pribadi lah, terserah aja pokoknya senyamannya buhan pian. Intinya amunnya kada paham betakun, jangan supan betakun ya. Itu aja dulu, kurang lebihnya ulun ampun maaf, minta ridho minta halal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.